nan gadang sadang di mabuk cinta. Kok nan gae umur babalik kete. Kadang bermain lato cinta. Lato-lato bukan mainan anak saja. Kok nan kadang bermain lato cinta. Udah zaman kini tak balik. Kok nan gae banyak babalik kete. Laki-laki kini di rumah saja. Anak-anak sadang gilo lato-lato. Kok nan gadang sadang di mabuk cinta. Kok nan gae umur babalik kete.